Io sugnu finutu. Amunì, vecchiu. Amuninni in paisi. Ni parramu quannu c'è mugghieri e picciriddi, macari u capisci. Prima va a truvari na santa ca s'u pigghia. Si ci finisci buonu ni trova una surda, orba e scimunita. Ah, lassalu iri. Valentina ci teni i cugghiuna in una borsa ai peri dû liettu. Chi fa, chiddu tu vivi? Che? Ah, no, no. Pigghialu. Oh, accura! Insomma, cu murìu? Oh, ni stamu addivirtiennu. Forza, facemu nu brindisi. Avissimu a purtari a musica appressu. Si copri a to vuci, mi piaci. Amunì, amunì, va pigghiamillu, Leone. U sai d'unni iri? Nca certu. Mancu tu poi immaginari. Leo sapi chi vogghiu diri. Ca perciò u sacciu bonu. Tu sì che t'ha firi, Leo, sì u megghiu. Allura, San Celeste? Pigghiamu na machina. Picchì tu si cosa i puittari na machina? Ma cu dissi ca puittu io? Oh, a putiti addumari! Forza a guidari pi turnari a casa. Avanti, avanti! Oh, accussì arruspigghi quagghiè! E cu s'addurmìa? Non addurmiscimu dumani. Amunì! Forza! N'autru bicchieri mi vogghiu viviri! E vogghiu na fimmina! Ssa cosa l'amu caputa. D'unni ni nn'amu a ghiri? Minchia, già tu scurdasti! A San Celeste! E ammuttasti l'acceleratore! E quindi sei dei nostri, viddanu. Comu t'a senti? Buona. Na meraviglia. Vulissi avvidiri macari. Adesso puoi fari nzoccu minchia ti piaci. Assiettati, testa i minchia. A tia! Teni a postu ddi manu e porta rispettu, ca prima o poi ccà sarò io a cumannari. Bedda matri. Si succede, ti giuro ca mi nni vaiu 'n Palermu.